lamsongo hingke haini hai joto ani bayap song je nai tongnai ani blog no ang bai kwrwngwi tongnai rok no hangkai tini haini hai kwbangma din ni pore haini hai ang tini blog kaisa kwthang tubuui phaikha tini khai ani cherani school o school fest program hinui chwng tini town hall o sopai laijak hangkai ani cherani je school bo pori tongmani school ni mung hingkai secret heart higher secondary school tabo khe borok soklaika je o yellow kanjak oro no ani cherai tongo borok participate khlainai class KG1 o pori tongo ani cherai hingkai borok tini participate khlainai ani cherai hai thangtoka bukhai bisa jota belik topi se uklok khai thula yang tini borok kwbangma participate khlainai hingka tai goria bo mosalai ni ungkha borok belai naithok samo thui kanlai phailaijak baileng rok twilaijak hingke rang bwtang rok kanlai naithok phailaijak chini Tiprasa ni traditional dress rok belai no naithogo tabuk dai borok hingke tabuk khe borok borokni housewives ke phailai tongo green house yellow house red house tei blue house tongo borokni oro tabuk borok line by line ke phailai tongo hingke bayap song borok no nai tongthotai borok kaijao borok no tai like khlainani bagui hingke tai jara katal subscribe khlaiyako je nai tongnai ani blog bai kwrwngwi tongnai rok no subscribe khlaiwi paithak jora nai tongnani bagui ang kaijao tei kwtal blog rok ang tubunai tabuk ani kaisa ready khlaijak tongo haifano nwng bwskango tubui manyakho regret kaisa kwtal swngwi yakoi bwthai rok tarnani bagui ready khlaijak tongo hingke watui jorani bagui bagui mayongwi tongo dakti nangni morong abo tubui phainai gena rok nasingwi tongde hingke chwng oro program tabo chengla nai tongo hingke cherrai rok swkang hapkrathok hinui chwng guardian rok joto no fataro achoklai tonglaika town hall ni fataro hingke ayang bwskango khai mandai town bazar hingke tei koyekjon cherai tongo school o je borok traditional dress kano wednesday o aboni borok kanlai phainai hingke bisingo je program wngnai hingke aro khe belai sound rok tong hinui ang video khlailia hingke tini ni bagui video aswkno.